Ini ada yang punya ada. Kamu manggilnya Dadong. Pak De manggilnya Mbok. Oh iya, close up dah, close up giginya. Cing, gigi kuning ini. Galah sané mangkin, titiang nunas rauh urusan saking Nggih, ampun, wau kok dipakai. Kawinan asapunika, dening manggalan titiang kiwa tengen sampun prasida mapaos, praya ngawéntenang kruna pasakéran mangkin puniki, titiang saking panyadi keluarga saking rauh, ngaturang pamunggah. Sané kaping kalih minakta saking rauh titiang sareng sami, wénten minakadi ngingkali, ngabuti minakadi manggalan titiang, maka miwah para keluarga niki, titiang pamit. Suksma tur maning ampura. Inggih, mungguing rahina mangkin puniki, saja titiang mawon. Inggih punika nyambung dhateng wirasa titiang duk titiang sampun polih majeng ring lelingsir iriki, ring wali pradana sami iki sampun titiang sampun. Inggih punika praya pacang minakadi ketuanan miwah ketuanan. Tur malih ring kala punika taler sampun titiang ngaturang wirasa antuk pawarangan. Ngenénin inggih punika kala sami. Sinuran pawarangan yang kita lanjut. Marasa manunggal pisan. Duaning pamargi puniki sampun manut pisan, nggih. Sajeroning adat lan agama. Saking titiang, pinaka pangayah, iman malih. Yuk, yuk, lagi satu. Sampun pada asuh. pada rasa dané mantunan prasida iraga sareng sami. Gelar titiang nunas pangampura majeng ring pangater keluarga rauh ring manggala désa adat. Selawas titiang madué krama ibu anak niki, mawi niki ngadeg nasib. Pinaka nyarengin iwang atur lan laksananipun, titiang pinaka pangayah ring banjar lunasang sami. Mugi astu ledang pamajeng keluarga lan panglingsir ini sareng sami ampurayang ring pamarginipun sami. Niki rajang uning niki dados ketua STT dumun niki. Nggih, niki pengalamannya bagus gati niki, track record. Nika titiang seduh-duh sampun tekak. Mangkin tadi sampun makulih ring Gunung Jaru. Mangkin biar oke. Ya, nah, nah, ya, ya, ya. Sepatutnya tuh dia bilang tuh, sepatutnya saking mana. Biasa, wilah perdana tuh. Ini niki jangan terima niki. Yang. Iya kan Cina nih, Pak. Oh, iya, Manda. Nggih, kok dumun, malih jebos ya sampun kabaca. Malih titiang wacana atur. Nggih. Makanya titiang matur, titiang kenali ngesur kono. Om. Ada pangampura, santukan dumun riinan titiang ngaturin ragané, mangkin titiang nunas ngatur ring manggala adat saking désa adat. Inggih, semua ada. Sané kaping ajeng, matur inggih, Tuan. Dan katakan saking manggala adat, saking Désa Bulukan, taler ring gulu-gulu titiang saking Désa Bulukan, purusa perdana sané ten titiang malih siki, ledang rauh mangkin mriki, sadurung titiang lantur matur, ngiring sareng sami ngresti bakti majeng keseluruhan sami sané kawayangan riki ring désa adat puniki. Dumugi malarapan antuk ngresti bakti keseluruhan sami, nggih bos-bos tata pica karayuan pangajengan, tur prasida nagingin napi sané dados pangabdi Ratu Ida Dané sareng sami antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sané kaping ajeng mawali titiang ngaturang rahajeng rauh ring manggala adat. Ring keluarga purusa saking dauh ring Désa Bulukan sampun prasida nyarengin parikrama rahina mangkin. Dumugi nggih bos-bos sami prasida kadagingin. Sané kaping kalih, sampun akéh udah piragi tiang wau, indik pamargi, awit saking kasedek, nglantur darma pasewakan, sampun sami mamargi antar, yén daos, daos, daosan titiang, sampun sami wasta mulang, dan sakadi mangkin, tiang saking adat, dan ja malih akéh matur niki, wantah nglanturang, nglanturang pamargi sané sampun kamargiang, nglantur kawidi-widanan, lan sadurungnyané, asapunika taler, dumugi nglanturang upakara bakti, upakara bakti yadnya, jagi pacang kamargiang dumugi prasida mamargi antar, labda karya prasida. Asapunika taler majeng ring dang pati kalih, tiang wantah prasida ngaturang angayu bagia. Dumugi prasida langgeng kanti wekasan. Ané kaping tiga, ané aturang tiang majeng ring manggala adat sareng sami nganutin ring parem sané wénten riki ring désa adat. Ritatkala wénten anak alit istri sané kaambil ka dura désa utawi ka dura negara, pastika sampun keni penepak suara kitul, akéhnyané datang kalian. Niki wantah belat bakti, boya titiang saking manggala adat niki ngantos istri. Wantah belat bakti, tatkala saking mangkin, wit saking mangkin, ngawit mangkin, jagi iring irika nglanturang ayah-ayah, titiang taler nunas ring guru pakanipun, mangda mabinca ajah-ajah ring nak saking alit puniki, ring manggala adat taler, Sekala niskala, titiang ipun paorah-orah, dumugi ipun ngawit mangkin sampun teken ipun kelepas saking mriki, dumugi nglanturang ayah ring désa adat utawi ring banjar pustaman. Inggih saking tiang wantah punika, kirang langkung tiang matur, kirang tiang aturang, anggap untuk parapasang. Oh. Inggih, kesalah pada tiang. Désa adat ring Désa Adat Candi Kuning, taler ring Désa Adat Pulukan, Lulusan. Wénten piteket, mangda wénten anggén bekel titiang mangkin alit punika. Dados makrama nika wénten lulusan ring Désa Adat. Suksma, balap. Titiang. Tatkala di wau ampura, lali, lali, lali titiang. Sapasira sendiri titiang mapilang mangkin. Titiang, ngayah ring Désa Adat, kasareng niki Pak Kawin. Jadi, wénten, wénten nika krian tempekan. Niki berarti taler sadurung titiang nglantur, timbang atur, dugang titiang, wau, Prasuti Bakti, Tunas Ica, ring Sumba Désa Adat. Tapi sané dados pawidanan mangkin puniki, mangda prasida ngamulihang karayuan lan karahajengan. Para penantuk matur pangastuti. Om Swastiastu. Ini ajang ring lingga tebung satu, sané mangkin suci sané dados selanjutnya. Ring keluarga Pradana, Ratu Mangku. Asapunika taler ring linggih Raja Manggala Désa, adat lan dinas, saking désa. Sané dados titiang, dan pati maka kalih selamat menempuh hidup baru. Asapunika taler ring semeton keluarga sinareng sami, Salam Pradana, serta Dinawis, untuk dinalingih sané dados titiang. Nah, ring galah sané becik puniki, majanten sampun, napi sané sampun kodar, pamekas saking kondisi titiang, saking Bapak Banjar Saca, nggih. Semua. Nah, yan pawidanan mangkin puniki napi sané sampun padari wau, wénten minakadi wargi titiang kambil rahina mangkin. Malarapan saking awit, saking pesadok, Dharma Pesuakan, nah nika ring keluarga sampun pada adung, wénten-wénten kapiambeng napi malih. Nah, dados titiang ring manggala adat, napi sané kodari wau saking tiang adat titiang, ring sajeroning pamargi ring désa adat manut sané sampun mamargi lan nika sampun wau. Nika wantah penebas program. Nah, titiang ring adat nénten ja ngadol sakadi baos mangkin, boya ja nika wantah jatu. Wirat ring désa adat, ritatkala titiang ring désa adat, ring désa adat punika, wénten mutusang paruman. Asing-asing silih sinunggil wargi désa sané kasinengguh sampun sah jangkep anak iraga. Punika margi bos kajangkepin antuk indik kita saking kawin titiang, mangda pastika puput. Siosin ring punika, majanten sampun, sadurung punika tiang nunas pangampura. Bekas ring désa, ring sajeroning pamargi, majanten sampun. Akéh sané kirang, semeton sané ten mengah ten manut, ring sajeroning pamargi, majanten sampun titiang, wahani tadi, keluarga saking Pradana, pangampura. Nah, dumugi ring sajeroning pawilang puniki, sané kasinengguh sajangkep nemu gelang bebaosané mriki bos. Tatkala sampun puput, taler ring pamargi, wénten ring pamargi, ring saking titiang, pacang matur malih, duaning puniki sami pawilang sampun manut gelang. Raris sané kadiungkap, menawi kamenawi ring sajeroning kejadian puniki, wénten sampun saksi, bukan, kalau ini, harus dijangkep, kalau ini kita niki, Désa adat saking Helong. Om Swastiastu. Raris para wali, wali désa lan yang sedang manfaatkan rahina mangkin, sané Raris malih puniki titiang, yang kalah, dari rame, teracara, sapunika, titiang merasa manfaatnya, titiang mengajar kepada besar ini, sampun nanti nyanggra. Titiang, sarta sahabat titiang, raris titiang, besar ini, mengajar. Raris prasida aturang titiang, napi saking kondang wau, saking wali désa, lan sajeroning pamargian alat piranti, sampun sampun. Punika padasarin antuk arsa manuarsa, antuk tangan. Nah, mangkin sampun ucap maos arsa wangga. Nah, raris ring dalam becik puniki, ini wau kondang warga puniki sampun. Ini wau kondang puniki sampun. Lan pewarangan titiang, pinaka pengayah ring désa adat, lan bagaimana Catur punika wénten papat, sapunika. Sané kapertama inggih punika napi wastané Siwa. Anu punika serah betul ring. Sané kaping kalih Putra. Putra punika serah betul punika ring. Inggih punika serah betul. Sané anggén pantang pewarangan inggih punika Putra lan Sita. Putra punika Raris jenengé minakadi sila. Sila itu kan tingkah laku perbuatan. Ritatkala Buddha, artinya Buddha ritatkala yén mawarni ka jero niki. Yang jelas, ritatkala Buddha maparilaksana umah, tambah, ritatkala wénten pitutur saking keluarga niki, orang tua niki, sami salah satu. Yang jelas, karena itu dasar pewarangan wajar dari pihak keluarga itu sulit. Misalnya, iraga melaksanakan dasar pewarangan. Raris, keliling mendekati istri niki. Karena niki 99% itu. Yang jelas, aku napi, aku parilaksana, ini, tapi wénten pitekan jero désa duwé. Nah, niki nah, Désa Candi Kuning, mangkin ring, mangkin ring sareng-sareng. Nah, nika ring sajeroning minakadi saking pewarangan sané sampun ketat ring. Nah, raris prasida aturang titiang majeng ring dané, titiang miteketin gedé, majeng ring Bumikaé sareng kalih nggih, ring Putu, niki, istri, anak, nika. Ayen titiang kablakasang aturang majeng ring Bumikaé sareng kalih, karena sang mapikuren, sang suami istri, keberadaan luar biasa. Nggih. Nah, yang jelas yén sampun putu-putu sareng kalih prasida, sida ngibeh raga sareng kalih dengan dharma dan agama, tiang yakin napi sané dados cita-cita itu pasti berhasil. Tiang yakin. Yén sampun niki dan niki tetap cekcokan di dalam rumah tangga, pasti nanti sané dados pasti rasa dan mengambil dan berjaya. Oke, saya ngiring, titiang, sareng putu ngiring, titiang, dan pada sampun, dan belajar sareng-sareng. Titiang kantun belajar di sini, ngiring sareng-sareng. Raris, ring galah puniki, duaning, niki mangkin titiang wau sampun ngenani wekasan. Ring galah puniki, titiang sakadi purun majeng saksi, tapi wajan malih saksi. Titip tiang majeng ring dané, oké, sareng kalih, dengan KB Bali. Ini KB Bali. Ini empat anak, Bu. Nah, yang jelas, ampun, saya memiliki satu empat, kelahiran yang lalu, saya bercerita. Dan ini kelahiran, Sadurung puniki, duaning wau sampun tumbas ring dané kepala wilayah. Wénten acara tukar cincin niki. Wénten. Saya nek wénten, terus bagian. Ini, yuk, yuk. Anu ini, kamu. Ambilin, ambilin. Ji. Aji, ayo, nah. Saya wénten, napi wasta wartawan, jadi ini ngambil gambar. Aduh, misi ini. Nah, petani atau petani? Petani. Bangun, bangun. Ah, bangun, bangun. Oke. Oke. Agak kibak baé deh tuh. Agak kibak ya. Ah, ya. Bisa nyelepang tuh. Ah, oke. Ya. Atuh, ayo bisa nyelepang aja. Luar biasa. Ah, makin kedenang satu kali. Hei, hei. Makin adep satu kali. Ah, senyum, senyum. Oke. Mesti grogi kayaknya. Bisa orang ada kunci. Nggak bisa. Nah, inggih duaning puniki acara tukar cincin sampun kamargiang, sapunika, nah, titiang mangkin, napi wastane jaga mikukuhan secara adat dan agama, sapunika. Surat pernyataan perkawinan nomor 09 garing BA PLK garing 6 Romawi garing 2023. Pada hari ini, Rabu, tanggal 21 bulan Juni tahun 2023. Bertempat di rumah perdana telah kawin nama, perlu dikoreksi ya, I Putu Ana Maliastra. Umur puniki 26 tahun, alamat Banjar Adat Baler Setra, Desa Adat Pulukan, Kecamatan Pekutatan, Kabupaten Jembrana. dengan seorang nama Ni Putu Oi Lina Jenny Amanda. Betul ya? Umur 23 tahun, alamat Banjar Candi Kuning, Desa Candi Kuning, Kecamatan Baturiti, Tabanan. Telah melangsungkan upacara perkawinan secara adat lan agama Hindu, pamuput puniki, sifat perkawinan puniki pepadikan. Ngeninin minakadi pamuput bebaosan puniki pewarangan. Karena telah berdasarkan catur pekerti bukti yadnya ilekita saksi, maka pawiwahan ring rahina mangkin puniki titiang kukuhkan secara adat lan agama Hindu. Sah nggih. Inggih, kadi punika titiang prasida nagingin acara parikrama rahina mangkin, sapunika mawali titiang kauntat, wénten yén atur titiang, ten munggah ring arsa, ya Ratu Ida Dané titiang sinareng sami, rauh ring pangusung titiang, jero mangku sinareng sami, ring galah becik puniki titiang makepung ring negara, kirang langkung dunas durna sinampura, sapunika. Tur puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Indik galah katurang. Mangkin acara palinggotanganan, nggih. Udah, biar beli kadek. Gas, gas, ramai, gas.